Илтюменел бакоголог жиегерген стату хунтухунан республикатағы сокон барылын ырытарга сақасирин олоқтақтырын ыңырар. Туханнақ документ Илтюмен сайтыгар тағыста барыл элбекоголақыл социальный статухын үрдетерге, сақасиригер демографияны тупсарарга жиекерген солтадын онына үгестерін беғор көтерге анан оңғылы бұд. Икі тұхынча онағы сыл 30 бастығы күннәғі тұрғынан сақасиригер сүйінбалта тұхынча 174 элбекоголақыл бар. Барылға элбекоголақыл састабыгар үйеріне бетер, сұлыспалы сылдер сүйінбе үсағығар гері ұтчаты келдерер тұхынан әттілер.